Lolo tei jotono lamsogo tini nini tei kisa kwtal vlog o. Tini hinkhe cha rokno nai tongo do ang, cha rok to ang daily daily nungjakya, khub kom nungo ta. Hinkhe ma khaikha hinkhe simi jang nungo do ang swnamwi sibo nungjaya ta. Hinkhe tini khe nung naisibano ma nung tongo hinkhe ba. Tamjani mo khebo kongrai hai khorang tongthai tongthai, khorang swnamma tongthibo. Cha kutung nungmaya ang do, hinkhe obo hai khe susuna nungwi. Cha thanda mane kusu tungle leng phuru khe simi se ang nungmano. Mami rok hinkhe to sob somoi kuto. Ba mui mo nungwi kha hinkhe ang mui songnai ta. Mai mui. Tabuk khe iko phungni mui, mui kiting swnam bai kha bai mui bwsa nai tongo do, mui hinkhe to iko ang thaipung bwchwlwi bai dalok bajak chana nai tongo ta, dalok o tongo denta bokong iko, denta bokong simi se do bwlai kwrwi khe bo paimani, hinkhe iko yango bwlai sejana bwlai tongo, hinkhe tei tongo swndwi. Hinkhe tei kaisa tongo do, abo hinkhe tamo bo bumung ang saimanliya, abono hinkhe gas hammani bithi bithi hin salaio ta iko, hinkhe bumung khe manya tamo bo hin saimanya. Hinkhe abono no sabol nabol khe baja kisa khaina hinwi nai tongo ta thaipung bwchwlwi rwui. Denta hinkhe paimani balukjak do. Hinkhe magana wng thangna hinwi iko tei kheno baja chasina hinwi ta bwlai hinkhe to hamya wng thangna, bwlai hinkhe to rina chukliya. Hinkhe tabuk ang abono baja swkang khaisigrana kota. Bwrwi rokni kama tei tamo ba phung kha hinkhe songkha hinkhe se din suru thuma bachakha hinkhe. Iko abo khe ang ba tini ta joto borok no ba tei phung kha hinkhe songnani no kami riba bwrwi rok tona. Dalok baja khaina nai tongo ta. Sabol nopol khaiye aro. Denta simi baja khaina hinwi do, obo denta kotorma, hinkhe aboni khe bwlai se kwrwi, hinkhe ba denta bokong riwi, bwlai hinkhe, bwlai kwrwi denta simi hinkhe ba wngkha wng thangma diba. Tamo hinwi tei chengo kok hai bwlai kwrwi, hinkhe abo khe sejana bwlai rok ri rikha ta swndwi rok kisa kholoi. Ang khe sejana bwlai no thokjago do, hinkhe nokni borok hinkhe ani logini borok hinkhe bobo sejana bwlai hamjakya. Sejana bwlai thokjakhe ang tamo tamo khe chanai di sejana bwlai no. Mai, mai wngkha kwrwi de, mai mane kholopna phuru sejana bwlai kwlwi kwlwi no eko suya kwnwi somkhe saploi ang obo hai khe maitwk bokhorogo ri rio ta mai saka o hwnkhe tei phirok phitang khai ri rio hwnkhe obo hai khe chakha hwnkhe onek thokjago ta kwlwi kwlwi no o bosok bosok no nai rio ta. Tei hai khe bo chao ta ang sejana bwlai no bwtwi rok bo thokjago hwnkhe haibo nokni borok rok chaya chana kwrwi hwnkhe aswk chajakya ta hwnkhe waisa waisa chao ta ang. Tabuk khai phungni mai rok songbai khe do hwnkhe haiphano mai chaya kho phungni hwnkhe iko mai swkang lam rigrana kho hinwi mai lamna nai tongo ta. Tungma bo tungmani tini bo aswk haino hai tong phai kho do hwnkhe abono dakti phat phat ranwi dakti phat phat lamwi dakti phat phat ranwi rogwi yakonwi company ni ta hwnkhe iko abono mai chaya sini hwnkhe hoito gori 8:30 se kho do hwnkhe ang 8:30 no mai lam risinai hinwi nai tongo ta. Amo se tok rok kuhuk tongmai kha, amchal bomo nugui no borok mai chana bagwi ta kuhuk tongmai kha. Mai bumuk perjak wngwi mar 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 khe lamwi pari rinani hinwi hin tongo ta, bumuk per thamai kha mai, mai patini watwi manjak bwla. Abono o mai nak bai tisana phuru kaham khe ran liya na ta, pharan phano khe bosta bisingo dai rikha hwnkhe ba um wngwi bumuk achaiwi kolok kolok wng thamai kha, waisa bai mai se bor man thamai kha. Aswk khe bumuk kolok kolok khe achai kha, pura magana tei mai bumuk achaijak rok bo bakhama perwi pura hamya wng thamai kha ta. Hwnkhe sulai gana do. Phung tipsa aswk satung bahai khe, time wngkha thang sai pan maya, bwrwi twi borok thang sai pan maya wngkha. Tini to mami somoi kobai chabai kobai mairok lamkha, tei nokni haino tiki takai kamrok khaimano tai ko. Hwnkhe mairok khe chok rikha do, mairok khe sai rikha ta. Bisi saimanya tongo. Hwnkhe mai se lama kwbang, hwnkhe ani to mai ba hamya ekdom. Mai bakhong perjak, hwnkhe tini mai lamani mai to ranano. Mai bakhong perjak do, ebe mai se bor manano ali kolok, mane pumuk aswk khe kolok kolok kha, hwnkhe baksa khe ba ekdom kuphur kuphur, buphung buphung tongbaio, hwnkhe abono lamai sinani lamya hwnkhe teibo nosto wng thangmaya na hinwi. Salo kisa kisa khe lam tongo ta, waisa buito lam maya, hwnkhe chini nokla to jaga rok kwrwi bwla, hwnkhe bosta thaisa thaisa khe lam tongo ta. Hwnkhe tini bai bosta thaitham lamjak do, tongkho teibo lamnani. Ta o je mai bosta thaitham se chajak kho hwnkhe ba. Miyani swkangni teibo laikha mai bumung aswk manta mai nosto wngmani, hwnkhe tini ni khe aswk wngliya, puila puila lamani ba aswk wngliya. Aphano tongmani se salbo tamsuk tongkha sai sumani. Mai hamyani bagwino mairum bo kisa tini ta. Mai chwlam bai mairum sijaya hai chwng thango. Bo mai chwlam bo mairum sijaya hai thango ta, mai kosom kosom kwbangma tei bwtwi rogo. Mai ekdom chakai thongnai hai tongo, hwnkhe suphuru kaham khe ma suda, hwnkhe chaphuru rogo hwnkhe aswk bahai wngya je mairum no naiwi, mai no naiwi naimani tal tei kita. Tabuk hwnkhe wak kisa tukuri silok wngkha, wak tukuri twi, hwnkhe nok khe suklai, wak kisa nok suklai rigra nai, ta patang tongkha o wak. Iya sok toni wak ni bagwi. Nok suklai ni bagwi. Amo se wak tang bo jani, ata se kaham khe chaya, je tuphuru tuman dino kiya kaham khe chama si do. Gunda ko kicha phan chaya, gunda giri khai, hwnkhe mai simi se huda kisa kisa chao, pungmang pungo pungma khai. Bwtwi bo no sai se mali ya, tor ya mani siri mo wak no. Ang da kaham kwrwng simi toni thu, kaham kwrwng toni kha, kaba sile toni hai ribana, doctor ya khe ba kisa loss wng suano. Abo nogo hwnkhe hwnjak tong suano, ada kaham khe rina rwngya na hinai. Abo ang da ada kaham khe rina rwngya wngkha, tamo wngkha, ang bo sai manliya. Ang khe to bono kaham khe chathok hinwi kaham khe ni rio, hwnkhe bo sa sai ang khe. Bono wana si tong su. Rang yakham le dam wak masa masa lang kha dam riba. O, ada no chai paibai khe, sab saklai khe nai khe ang bo. Jole mani ang bo riphaina khe muchungo do, hwnkhe maya sok huda hwnkhe ri riphaima se kaham se, gunda kisa tei se, haino kisa tei ri. Abo se kaham se, hwnkhe ba jole oi ang bo riphailiya ta, o khuijak khe bo abono masa no hinai. Ri bo tabuk khe paijak bo. Sansi tongo jao kha. Leta pata mani chikon tei tei ma tang su leta pata wa. Ko mai. Mai to ranya tong maya. Phungo bo datino lam kha tini ato no mai lam kha. Khrak khrak se. Hwnkhe roi sino ko sari go phano roi ma sal thana kaiye. Hwnkhe sari go bang kubuni jaga thana nungo. Hwnkhe pa tak phung tipsa no je nok ni kam khaina tang. Phung tipsa ba rat time kwrwi ta hwnkhe bagwi no iko. Teibo khiring khiring phano mai roi ma risinai ta. Oro kwna khoro bai se turu tuku bai no hin tong sio. Tini phungni je bachaui samung khaimani do, haino twi kita kaita, kisa phano rest kwrwi kho. Iko wak rok tukuri bai ako bai hinkhe, tabuk hinkhe ang mai rwna nai tongo ta nahadi. Hadwlwi se bwswk duphung duphung. Mo bukungo hapkha hinkhe loge loge no kongrai manjakma thangnai, abo khe bukung rok se kaham khe khapung mana ho, bukung sing hamya jat ta. Hwnkhe aswk satungo pura ang bo mai ran tini ran tongkha. Tungmani ta pura tungma hin tungsukhe bwsak pharanjak tei pura hop hop wng tongkha. Satungni kisa kisa kam khaikha hinkhe lebu lengo ta. Twi mang nungo, twi mang nungo, bohok bo thil thil wng tongkha ani. Iko mai rwbaikha hwnkhe ani tukumswi kam to paikha, hwnkhe sari go hwnkhe to kam aswk kwrwi kam to. Kubun jaga thana nang phano abo to aswk kam kosto ya, hwnkhe iko tak phungo simi no ta kisa satung manjagwi kam ma khaikha ta, hwnkhe abo khe kisa tungwi bo tongkha, lengwi bo tongkha ta. Hwnkhe waisa tukumswi aswk tei bathakliya hin tongo ta. Phataro hwnkhe mokol mokol se nukya wng thangbaio. Satokmani ta. Tabuk hwnkhe tamo mairok robaikha, hwnkhe ani vlog bo tini bagwi aswk jora tini toni sinai do.